Bienvenidas, bienvenidos, bienvenidas, bienvenidos. Eh, es un honor conducir la apertura institucional de este décimo encuentro de cultura y ciudadanía. Es una edición que, además de ser el foro habitual que organiza el Ministerio de Cultura, como sabéis, desde 2015, tiene la particularidad de tener la dimensión de aniversario y celebración de, de estos diez años, ¿no? Diez años pensando, conversando, visibilizando una cultura y unas políticas culturales desde su dimensión social desde la participación ciudadana y desde la experimentación de nuevas formas de institucionalidad. Una cultura que entendemos como derecho y por eso mismo como puerta de entrada a muchos otros derechos y a una profundización de la democracia en nuestras sociedades. Enhorabuena a todos los equipos que a lo largo de esta década lo habéis hecho posible. Gracias a todas las personas que habéis acompañado este proyecto durante todo este tiempo y a las nuevas que os habéis incorporado a esta cita que desde luego es una cita referencial en las políticas culturales del, del estado. muchas gracias a las autoridades e instituciones que nos acompañan. vamos a comenzar esta bienvenida con unas palabras de miriam louzao fernández, concellera responsable de capital cultural, turismo, educación y memoria histórica del concejo de santiago. muchas gracias. Muy e benvidas e benvidos ao décimo encontro de cultura e cidadanía que un ano máis desta volta en Compostela abre unha fiestra a reflexión, o diálogo e a participación no articulado do noso sistema cultural. En nome do Concello de Santiago quero arrancar cos parabéns o equipo organizador e promotor do encontro por facer posible esta nova edición, a décima, como dicías, chea de desafíos. Parabéns polo tecido dun programa que nos implica Nunha revisión profunda da concepción da cultura, das políticas públicas, estratexias e programacións que a orquestran e das e dos axentes que a deseñan e poñen en práctica. Aproveito para saudar e dar a benvida a Compostela as persoas que representan boa parte das institucións participantes, a deputada de Cultura, Igualdade, Lingua e Dereitos Civis da Deputación da Coruña, Natividade González, ao Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, José López, e ao Ministro de Cultura, Ernest Turtasun. Benvidas e benvidos a Santiago de Compostela. Pero alén destas e outras institucións, o encontro apela sobre todo a cidadanía, a nós como veciñas e veciños, como xentes participantes no tecido cultural, como creadoras e creadores, como público e sobre todo, como individuos e colectivos conscientes de que a cultura é un dereito imprescindible, capital para o desenvolvemento da identidade, central para a calidade de vida das persoas e fundamental para a cohesión social. O Concello de Santiago é un prazer colaborar con esta iniciativa, coa que a Concellería de Capital Cultural, Turismo, Educación e Memoria Histórica comparte principios estruturais. A importancia da cultura como elemento transversal a todas as áreas de acción política. A aposta pola intervención e participación cidadá como eixo central e a procura da descentralización e diversidade na acción cultural. A propia denominación de Concellería de Capital Cultural atende non só a determinación de facer de Compostela unha plataforma para a proxección internacional da cultura galega como capital do país, que tamén, senón a reivindicación do valor simbólico do feito cultural fronte a lóxicas e políticas utilitaristas e mercantilistas, o capital cultural, digamos, tan necesario hoxe e sempre. Esta reivindicación tradúcese en políticas, accións e programacións que non se conciben como fin último, senón como vehículo pro exercicio dos dereitos culturais da veciñanza. E este compromiso pónse en práctica no deseño de experiencias de proximidade que fan da cidade, do concello, tanto na contorna urbana como rural, un espazo habitado pola cultura, concretamente por un modelo de cultura participada, diversa e colectiva. Estendéndose a outras áreas de actuación, ese mesmo principio deben na articulación dun modelo de turismo sustentable e respetuoso, consciente da fragilidade e do enorme valor que constitúe a herdanza patrimonial de Santiago de Compostela. Tradúcese tamén en accións que achegan esta riqueza patrimonial á veciñanza, que abren monumentos e lugares históricos pro seu coñecemento e posta en valor, para guilloar o sentimento de pertenza da cidadanía e dá tamén lugar a iniciativas que percorren feitos e figuras capitais na construcción do imaginario colectivo, da nosa memoria e da nosa identidade. E, alén diso, a mesma premisa permea as actividades e políticas do ámbito educativo, con accións de mediación cultural que favorecen a integración e a inclusión de colectivos minoritarios e minorizados nunha compostela orgullosa da súa diversidade e da súa complexidade. Xa dende onte ao longo destes días, este encontro danos a oportunidade de tomar parte en múltiples actividades que seguen estas mesmas lógicas, que nos fan partícipes dos discursos e as propostas que agroman nas marxes, que nos amosan a vanguarda da creación cultural do país, que nos convidan a conversa sobre a construción da cultura como acto colectivo, que exixen de nos o exercicio do dereito cultural. Por todas estas razóns, Convido vos a sacar o mayor provecho de estas jornadas que nos animan a cuestionar o presente para alicerzar o futuro a construirmos cultura en colectivo en esta compostela orgullosa de sí Muchas gracias Muchas gracias le corresponde ahora la palabra a natividad González deputada provincial de cultura igualdad de lengua y derechos civís de la diputación de Coruña. Bo día a todos e a todas, ministro de Cultura, consellera de Cultura, consellero de Cultura, autoridades presentes, público aquí madrugador con esta chuvia compostela, benvidos todo, a todos e a todas. Grazas ao Ministerio de Cultura por convidarnos a participar neste encontro collo título e toda unha declaración de intencións que, por suposto, compartimos. Cultura e cidadanía, cidadanía van da man. Non se entende a unha sen a outra e non podemos vivir con dignidade sen cultura. E a cultura non existiría sen nós, sen as persoas que a creamos e que a creemos. A cultura é un dereito e tal é o noso convencemento que temos esa afirmación dende a área de cultura da Deputación da Coruña, que ese lema representa o noso logotipo e a nosa imaxen institucional. Creo que todas a que aquí estamos convencidas diso. Estamos ora mesmo nun espazo compartido, en familia, pero tamén creo que é importante seguir trasladando a mensaxe de máis alá do sector cultural. E digo sector entre aspas porque a cultura non é un sector. A cultura é identidade, é a nosa forma de relacionarnos e de habitar o planeta, é igualdade, é lingua, é tradición, é memoria, pero, sobre todo, a cultura é transformación social. A cultura ten un enorme poder para mudar o sistema e atravesar as marxes do preestablecido e equilibrar unha sociedade que últimamente está ben descompensada. Por iso, na Deputación defendemos un modelo cultural que vai máis alá dos grandes eventos e que prioriza o retorno social, para apostar por unha cultura que coida, que concilia, que tece redes de apoio e convivencia e que, en definitiva, nos fai mellores. Creemos nun modelo cultural que mellore a vida das persoas e reforce o sentimento de comunidade. Levamos, dendo 2018, defendendo este modelo, que foi nese ano cando celebramos por primeira vez unha xornada no Pazo de Mariñán e que se centrou Eh, no aspecto socio, social da cultura e dende entón eh, estas xornadas foron tratando diferentes cuestións como igualdade, inclusión, proximidade sustentabilidade promoción de prácticas culturais que van máis alá dos retornos económicos o mesmo saúde que son a temática que vamos a celebrar este ano son xornadas impartidas por profesionais e especialistas en cada ámbito O resultado máis tangible das xornadas que levamos seis anos organizando é o libro A cultura é un dereito, unha visión social da cultura, que tamén presentaremos máis tarde nesta mesma xornada. Galiza é agora mesmo un dos epicentros culturais máis interesantes do Estado a nivel creativo, a partir do diálogo entre a proximidade e o local coas tendencias globais, isto non sería posible sen o traballo de tantas creadoras de todas as disciplinas que fan país e que son o mellor exemplo de cultura de hoxe e de mañá, sen complexos, cun discurso identitario e de máximo respeto e amor pola contorna en todos os sentidos compre que este talento e esta creatividade estén apoiadas por marcos de políticas culturais públicas que o arroupen e que lle den contexto para se desenvolver. Iso tentamos facer humildemente dende a área de cultura da Diputación da Coruña. Oxalá todas as administracións se activen no mesmo sentido. Grazas a todas e a todas por ensinarnos que a cultura é un dereito dendo de Cotiá. a normalidades y a vos a singularidades que nos fai más diversos, más libres y más felices. Muchas gracias. Muchas gracias. A continuación tiene la palabra eh, José López Campos, consejero de Cultura, Lingua y e Juventud de la Junta de Galicia. Adelante. Que tal? Moi bo día. Bos días eh, en Compostela. Oxe está unha mañán fantástica. Berre un pouco para que podamos espabilarnos a estas, a estas horas de la tan intempestivas. Pero creo que non hai mellor maneira que despertarse con, a, con a un día repleto de, de actividades e, desde logo, pues, eh, cunha programación extraordinaria. ¿no? que eu quero eh, felicitar e saudar a todas as persoas que o fixeron posible. Eh, bienvenidos y bienvenidos a, a este eh, gran espacio de la cultura en Galicia, del arte contemporáneo. Y quiero empezar eh, agradeciendo al ministro eh, su presencia. Sé que era importante para, para todos que tú hoy estuvieras aquí. Ernest, eh, tuve la oportunidad de estar ayer contigo hablando de asuntos importantes que eh, nos incumben tanto al Gobierno Central como a las comunidades autónomas. Creo que esa es la forma de conexión e entendimento que tenemos que tener las administraciónes. Te agradezco moito tú cercanía e tú proximidade. Agradecer tamén eh, a todos aqueles que fixeron posible que hoxe estemos aquí, aos a que me antecederon o uso da palabra, a Nati, Natividad González, deputada provincial, que coincidimos en moitas actividades culturais que se desarrollan aquí na provincia da Coruña, a Miriam Louzao, tamén compañeira na área de cultura do Concello de Santiago de Compostela, a Capital cultural de, de Galicia eh, e a todos aqueles que decidiron organizar eh, este décimo encontro aquí en Compostela. Creo que é a cuarta vez que se celebra fora de Madrid, creo que é un acierto e eh, demuestra inteligencia tamén a hora de poder conectar e poder acercar lo que é a actividade cultural a todo o territorio. ¿no? Eh, es, eh é o Día Europeo das Linguas. Eu vou a ter a gran sorte de poder desplazarme a Alicante a, a traballar tamén co Goberno Central eh, no diseño, na estrategia de eh, potenciar o uso das linguas cooficiais no noso territorio. Creo que é un aspecto importante do que, ademais, tamén, entre outras cuestións, tuve unha oportunidade de falar onte co, co ministro. E creo que é importante, sabendo que temos que concebir as linguas como eh, unha, unha ferramenta, unha ponte de unión entre territorios. Non? As linguas nos acercan a unha cultura moito máis diversa, moito máis inclusiva, e creo que debemos de traballar para que eh, as linguas cooficiais do Estado teñamos o noso espacio e podamos seguir preservando ese gran, ese gran legado. Por lo tanto, como entendemos as linguas como pontes e sabendo que, ademais, aquí hoxe hai moitas persoas que se achegan desde outros puntos do territorio nacional, incluso desde fora, pois creo que eh, debemos facernos por entendernos e me permiten, pois eh, farei unha pequena intervención en galego e despois tamén Pues eso eh, en Castelán. Por lo tanto, como decía antes, agradecer al Ministerio, agradecer a todo su equipo eh, que hicieron un trabajo extraordinario, aquellos que hicieron posible que eh, tengamos a disposición estas instalaciones. También está la presidenta eh, del Museo do Povo Galego, eh, que también es otra de las instituciones fundamentales y que eh, agradezco mucho, Concha. También vuestra implicación eh, siempre en todos los proyectos. culturales que, que tenemos en Galicia, o equipo directivo do CEGAC e a todas as persoas que, bueno, fan posible esta programación tan diversa e, eh, e tan enriquecedora. Non? Eh, est estos días temos bastante actividad, tenemos bastante actividad parlamentaria en Galicia, como apuntaba antes, hoy tenemos eh, una, un debate sobre eh, una, eh, eh, propuesta de, de formación política en relación a Al uso de las lenguas cooficiales. Creo que es un debate perfectamente eh, eh, oportuno en estos, en estos momentos y en estos días que, como decía antes, se celebra eh, el Día de las Lenguas Cooficiales, el Día de las Lenguas en Europa. Eh, pero ayer tuvimos otro debate importante también en el Parlamento de Galicia. Sé que el Gobierno español está trabajando, el Gobierno de España está trabajando en un decreto de derechos culturales. Creo que ese es el camino por el que tenemos que ir. En Galicia estamos trabajando también en una ley pionera, eh, no solo en el territorio nacional, sino en toda Europa, que es la ley de cultura inclusiva y accesible. Ayer tuvimos la oportunidad de establecer ese primer eh, debate sobre las enmiendas a la totalidad. Ahora continuará esa ley. Nuestra idea es que, antes de finalizar este año 2024, Galicia cuente con, con una ley pionera en materia de inclusividad y accesibilidad cultural. Creo que ese es el camino. Que nos tiene que llevar a que cualquier persona, independientemente de su situación personal, del lugar en el donde viva o de su situación económica, pueda tener un derecho fundamental de acceso a nuestra, a nuestra cultura. Debemos de garantizar que la cultura sea un derecho universal para todos y para todas. Y en ese objetivo y en ese camino creo que debemos de unirnos todas las administraciones. Eh, creo que, eh, además. de forma muy acertada eh los organizadores de este evento eh pusieron sus ojos en Compostela y en Galicia, ¿no? O apuntaba antes natividad. Estoy convencido y, y y en esto coincidimos todos, Galicia está viviendo un momento de actividad cultural extraordinaria, ¿no? Estamos teniendo eh un momento de eclosión de proyectos culturales de primer nivel. Y quiero, bueno, pues no olvidarme, además de una persona que participó en este encuentro ayer en una, en una de las eh, actividades muy acertadas que se desarrollaron en el Hospital de Conscio, eh, ayer por la tarde, eh, a nuestra flamante ganadora del Premio Nacional de Poesía, a Chus Pato, que nos acompañó ayer y que desde luego es... Un motivo de orgullo no, para el trabajo de todos los creadores y las creadoras que están haciendo, como decía antes, ese extraordinario trabajo en Galicia. Santiago, además, es pues, ejemplo de hospitalidad. Además, eh, es tan acogedora y tan hospitalaria que, eh, teniendo previsión de un tiempo maravilloso, quiso tener hoy un día de lluvia para que vierais la Galicia, Santiago de Compostela, en su estado puro. Así que creo que hoy pudisteis disfrutar esta noche pasada y hoy pudisteis disfrutar. de Compostela eh, en, su mayor, en su máximo esplendor. ¿no? Espero que lo pudierais disfrutar, espero que toda vuestra estancia fuera de vuestro grado. Santiago, como se bien sabéis, es la meta del camino, es el final de miles de peregrinos que quieren llegar a Compostela para compartir sus experiencias y para vivir, eh, digamos, una, una experiencia única. Y también espero que vosotros, como parte de esa peregrinación en, vuestra, en vuestros proyectos vitales y culturales, pues eh, tengáis también Compostela eh, como una como una referencia. Espero que disfrutareis de vuestra estancia, que disfrutéis estos días, que eh, aprovechéis también para intercambiar vuestras experiencias, pero para conocer eh, un poquito más eh, lo que significa Santiago de Compostela y Galicia y en definitiva pues daros las eh, la enhorabuena que eh, hagáis y que esto sirva para que toméis impulso para seguir trabajando y fortalecer fundamentalmente. nuestra nuestra cultura e estou convencido que todos vuestros esforzos al final tendrán e terán unha repercusión directa nunha sociedade eh mellor, nunha sociedade máis forte onde eh, podamos seguir conservando e divulgando o noso patrimonio como piar fundamental na construción dunha sociedade máis libre. Moitísimas gracias. Muchas gracias. Y para cerrar esta bienvenida interviene a continuación Ernest Hurtasun, ministro de Cultura. Bueno, buenos días, buenos días, consejero de Cultura, querido José, amigo, eh, concejal de Cultura del Consejo de Santiago, diputada provincial. presidente del patronato do Museo do Poblo Galego e sobre todo participantes desta de décima edición de Cultura e Cidadanía, amigas e amigos, bienvenidos e benvenidas. Bos días a todos e a to y a todos. Hoxe é un día de celebración. Primeiro, porque estamos en Compostela, na capital dessa célula de universalidade que foi Galicia para as irmandades da Fala. Un selo global de cidadanía vinculado á defensa do idioma e da cultura que asumiron os homes e as mulleres da, da xeración nos e que atravesou convertido en célula de resistencia a longa noite de pedra da ditadura ata os nosos días. Fixérono da man da poesía, das artes plásticas e escénicas, da filosofía, da educación, da música, do patrimonio material e inmaterial, expresións de cultura que eran unha afirmación política e que nos remiten a eses dereitos culturais que hoxe nos convocan en Santiago, a aldea máis grande de Europa, como como dicía Ramón Otero Pedrallo, anticipándose en décadas aos debates que propón neste mesmo foro o programa Cultura e Ruralidades. E hasta aquí mi gallego, se, lo permiso, se me permitís, pois a seguir en castellano. Hay otro, hay otro motivo de celebración. En tiempos de volatilidad y de liquidez, de vínculos efímeros, festejamos un encuentro que ha sabido sostener un pulso con el presente durante toda una década. Creo que podemos señalar tres claves determinantes para la excelente recepción de cultura y ciudadanía. Por un lado, su dimensión social y participativa, de la cual soy representantes todos y todas los que estáis aquí. También la proyección e implicación territorial, esa voluntad de estar pegados al territorio. Y, en tercer lugar, una permanente indagación y renovación temática y conceptual derivada del diálogo que aquí se ha dado entre la realidad social y los desafíos de la cultura contemporánea. Cultura y ciudadanía es también un proyecto de cooperación y comunicación cultural. En este sentido, el intercambio profesional e institucional, así como la vertebración de diferentes sectores y redes de escala nacional, ha sido siempre uno de sus objetivos cardinales. Son centenares y centenares los proyectos y agentes culturales que han participado en este foro. Basta con volver la vista atrás, edición tras edición, para ver de qué manera lenta, coral y orgánica se ha ido construyendo y ramificando este encuentro del que celebramos 10 años hoy. Cultura y Ciudadanía ha afrontado... En estos años, una relectura colectiva de las políticas, prácticas y modelos de institucionalidad cultural dominantes desde la crisis del 2008, que empezó en 2008. Hemos ido analizando sus logros, pero también sus límites, agotamientos y puntos muertos en el nuevo marco social y cultural. Esta décima edición propone, por lo tanto, una revisión del pasado, presente y futuro de nuestro ecosistema cultural. También pasaremos revista, estáis pasando revista, a las políticas y prácticas que se han venido desplegando en los últimos tiempos. Y son asuntos que, en parte, ya han sido abordados en otras ediciones de este foro. Pero estudiaremos ahora, de manera colectiva, los cambios, derivas, fugas, logros y avances de esta última década. Lo que ha ido bien y, que lo, y lo que no ha ido tan bien. Las tendencias e itinerarios posibles para una acción futura entre todos y todas. En esta acción futura trabajamos ya... Y muchos de los temas, enfoques y discusiones de este foro se inscriben en un proceso ilusionante abierto desde nuestro ministerio, que es el Plan de Derechos Culturales en el que estamos trabajando. Y tenemos la suerte de contar hoy aquí con nuestra fabulosa directora general, Jazmín Beirak –gracias, Jaimín. Jazmín, y enhorabuena por todo tu trabajo–, quien a continuación presentará los avances y novedades en el diseño colaborativo de este plan, un marco de actuación política y participación ciudadana que va a propiciar la creación de nuevas redes de participación y aprendizaje. La cultura es, ante todo, un llamamiento a la comunidad y a sus formas de diversidad, muy especialmente de diversidad lingüística, que es otro de los puntos clave de esta programación, porque estamos en Galicia, dueña orgullosa de una lengua minorizada que es garantía de sostenibilidad y salud cultural. El idioma de cuatro grandes poetas que en menos de una década han sido distinguidas con el Premio Nacional de Poesía en nuestro Ministerio. Pilar Pallarés, Olga Novo, Yolanda Castaño y, muy recientemente, como recordaba José, en la edición fallada de la semana pasada, Chus Pato, a quien queremos aprovechar esta ocasión para darle su, nuestra más sincera enhorabuena una vez más. Ellas nos han hablado de lo que el idioma de Galicia supone para el futuro de este país, del drama que implica la ruptura en la cadena de transmisión intergeneracional, nos han hablado de la subalternidad, de la homologación lingüística y han puesto palabras y pensamiento, o lo que es lo mismo, la huella de la ciudadanía, en esta defensa necesaria de las lenguas minorizadas. Suscribimos este compromiso desde nuestro Ministerio de Cultura con más intensidad y convicción que nunca, a las puertas, como sabéis, de la celebración mañana del Día Europeo de las Lenguas. Los agentes, gestores culturales, creadores y proyectos culturales de Galicia son, en este sentido, un ejemplo en la defensa de la diversidad cultural. También por su implicación, implicación con el territorio, con el idioma, con la memoria y con el legado cultural heredado y su transmisión a las que, a las que vienen y a los que vienen detrás. Gracias, por lo tanto, por vuestro trabajo todos estos años, por el ejemplo y por un diálogo con la contemporaneidad que ha estado y seguirá estando en la base de esta cultura y ciudadanía que hoy inauguramos oficialmente. Quiero darle, ya finalizando, las gracias al personal de las dos sedes de este encuentro el CEGAC y el Museo de Pueblo Galego, con un especial recuerdo para el que fue presidente de su patronato y a quien dijimos adiós el pasado mes de julio, justo Beramendi, historiador, ensayista e incansable trabajador en defensa de la cultura gallega y de su lugar en el mundo. Nada más. Transmitir la enhorabuena también a todos los equipos del Ministerio por su enorme trabajo, que me consta que ha sido intenso en los últimos días, y de las instituciones que han participado en el diseño y producción de este foro. Y os animo a disfrutar de todos sus debates y actividades. Muchísimas gracias por estar aquí y muchísimas gracias por vuestra implicación en este fabuloso proyecto. Muy buenos días. Gracias ministro, es una alegría que, que estés aquí. Y bueno, terminamos esta eh, bienvenida. Muchísimas gracias a, a todas y a todos, gracias al CEGA que al Museo del Pueblo Galego. Y vamos a seguir pensando, reflexionando, disfrutando y celebrando de la jornada. Muchas gracias.